Kwonka muzeeyi ntakagyenzire. Oshabire buri kimwe kyona wakyetegyereza. Kwihaho tora ngire akantu ki naakurekyeramu nako ogume noonyijukiraho mbwenu shi ahandi ningira ngu ka ngyende. Mbwenu ogyende gye, nyowe raagyende, ekuhitsye kurungi, eshushe engaro ze kurungi. Kare muzeeyi, onshabire emigisha yoona. Bye. Kare. Hati shwenkazi, noogira ngu hati naaza kugyenda? Nangwa waaza kugira ati mutaano, hati we soka haine aku waamuha, nyowe oba waamuha zingahi, nyowe shi ngahi wampa ki? Aa, naaniima ngu yo n'okumpisya hariya aha geeti. Mbwenu oba naakakuhwera. Kwonka nabwo, nabwo tikiine nshonga. Ah, toora. Hoona shi mutamba amazima omutwaro oku nyoko yatsigire yanyehanangiriza. Noomanya obuvunaanyizibwa bu nyine aha iwe? Buri kimwe akangira ati haza oreeberere abaana bangye. Kandi ijuka nyoko akaabakoza, akaakozesa esente nyingi aha. Ezo esente titiine tikirikukorera mutamba niiwe. Shwenkazi, noomanya ndi omwana w'eishomero. Yesu just na. Kwonka niinyenda ngu okimanye gyenda oine amagezi. Nyoko akantsigira obuvunaanizibwa yangira ngu mbe niinye naareeberera aha. Shwenkazi, ekikuru n'eshaara, tokaamanya ekikuri ogume oshabe, onshabire buri kimwe. Mbwenu shi noogira ngu naanzaine nkaayangire kugira eki naakusindikira? Iwe ekikuru guma oshabe. Mbwenu shi tiwaaza kuza omu nyonyi? Kare hati onyambe eki, nooreeba omuntu arakiri omwana muto kandi yaakutsigara aha. Shwenkazi, taho oburyo bwona ogume noomuhabura, omumpaburire, nooreeba nyowe naagyenda. Tukwe. Noofa busha ogwo n'omurimo gwangye. Kare ahandi. Baayi bambi. Baayi. Oteebwa kunyoherereza esente. Niinyija kubikoherereza iwe otafayo. Ogume oyohereze. Kare ka ngire eki naagaaniira nawe. Kare baayi. Kare mutamba, kare mutamba. Ee kare bambi, enyonyi ekutware gye. Ee haza Mukama akuhe omugisha. Kwonka obu naakugyenda, niinyenda ogume oijuke eki, oijuke ngu omwana wa maama Ruhara akabura. Ekikumanyisa ngu hati egi enju niiwe waakugitsigaramu na muzeeyi mwaabo mwenka. Nk'omuntare, niinyenda omutima gwawe gwona oguteeke aha kintu ky'okushoma. Niimanya ngu obu naarugaho abashaija baakutandika kuguma nibaijayo bakumanya ngu tindiyo, bakukubeihabeihisa sente, oshange baakuremesa okushoma. Waahurira? Oshome otemu amaani oshome, otareeba ngu naagyenda. Otaita future yaawe nk'omuntare. Okihuriire? Oshome. Okuhurira kwo nakuhurira kwonka shi ninza kushoma mpaka ntaine school fees. Noreeba na maama obu aza kufa bakaba nibambanja school fees. Nibakubanja. Nokimanyisa ngu kwiha maawe afa sente ezo tibakashashuraga? Tizikashashurwaga. Eki n'ekisiraani. Tibakazishashuraga hati shi. Kwiha maama afa balance y'enyima tibakagishashuraga nibakikubanja? Na hati nibakimbanja. Hati niinyija kushoma nta Hati kandi mbwenu nibambanja hati ntaine na naakukuyamba nta? school fees. Naakuyamba nta ku omuntu ari? Naanye ebyo nibyo naaniinyegwire. Aa. Ezo esente ezo nozireeka omu ntare? Ezo n'ezi gavumenti ezi ebaire mpaire kugira ngu naaba ninza aheeru nyeguriremu ebintu ebyangye. Mbwenu hati tindaabigure, sente zoona naazikwata naazikuha. Niinyenda eriizooba nanga nyenkyakare ozikwate ozitware aha ishomero oziheereze heedimasita. Omushoboorore ku asharaho baransi ei batuura nibakora ki? Nibambanja. Barikukubanja. Ayiheho n'eza school fees y'omwaka gwona then ku hakugira ka balance akasigaraho koona oguremu ebyetaago byawe byona. Mutamba webare. Sente ezo ozitware ku omu ntare. Wahurira? Ninza kuzitwara. Webare munonga mutamba. Kare munyanyazi. Hati waaza kugyenda. Kangyende. Kangyende ku omu ntare bye. Bye ku omu ntare. Mutamba. Nk'omuntu ari. Kandi niki? Ka naningira ngu enshonga yaawe eri ey'esente nibyo bizibu ebi waaba oine. Kandi niki? Nkashi Mutamba waagyenda wandekyera oha wantsiga n'oha omuka? Nk'omuntu ari. Iwe wenka noomanya ngu ntungire omugisha gw'okuza aheeru kushomera busha. Noomanya embeera ezi tutwire turimu, turi aha tutaine school fees. Kasita ekirungi otafayo. Muzeeyi ariyo naamukutsigira naakuba naakureeba kandi ekirungi naagamba na shwenkazi. Naakuba naakuyamba, naakuba naakuhabura, buri kimwe kyona mbwenu otakaahurira oyerarikiriire. Waahurira ku omuntu ari? Bye. Komuntare ogyezeho oyekuumure ngu wakora buri kimwe kyona wahurira? Wahurira Komuntare? Bye. Mutamba. N'enki kandi? Komuntare, Komuntare, ndeeba. Ninkurahirira omu maisho gaawe, ninkurahirira omu maisho gaawe, kakye na kahango, naaba naagyenzire aheeru, orareeba ninkamusindikira. Waahurira? Bye. Mutamba! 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 Mukama mbeera omuhanda, Mukama mbeera omuhanda omu nsi omu, Mukama mbeera amatsiko omu nsi omu. Reeba maama akafa haza yanteera obufuuzi. Mukama ninkushaba ombeere maama. Mukama n'amazima natsigara nyenka. N'obu ndiyo natsigara na muzeeyi byafa ndimu kwonka Mukama ndi nk'owatsigara nyenka. Amatsiko gangye gari omuriiwe Mukama. Nashaba. Amiina. Taata osiibe gye? Kare. Munyanyazi nyine purani. Kyaho. Kyo kyaho. Obuhuuru shi twabuheza. Iwe nyine esente. Hati noomanya eki ndikwenda? Aga maka gaaza kwinara gatarimu mukazi, amaka gatarimu mukazi nigatambura. Hati ezi esente niinyenda ngu oronde omukazi. Iwe nookireeba ota? Mwihe nkabi. Nooteekwa ku omukazi nyowe niinyija kukugambira omukazi omurungi ahu ari. Iwe noomumanya? Omukazi orikukora. Omukazi orikwemereramu aine ekyemerero okaranga ngu ogu ni muka Byafandika. Eki kanyanya toza kumundetera. Hati ka nikyo ndikwenda kukukorera. Omukazi omurungi ow'ekihago oshemereire amaka aga ruga ahari ori. Oriya shi akaba ari omukazi? Oriya omukazi manya yaayemerera aha nibagira ngu amaka yeego ngu n'omukazi. Antekyera kurya reero ogwo mweko gurugeyo. Ii, Mbwenu shi hoona noomanya ekizi kiri aho n'obu okwija tokabona k'okurya omuka. Mbwenu shi egyo ni. Torikundeeba? Niinyenda ngu otunge omukazi sente. Naakora, naahinga, manya naakuribata, yaakuribata noogira ngu waaribatwa enjojo. Anteekyere emere ogwo mweko nshube ngu nguge. Eish! Noijuka kya kikyere ekyaribatsirwe oyekoreire obutare? Ngu ekyari. Oo, akagira ati nooremeera shi ka noosha oyekoreire obutare ngu iwe shi okamureeba ki? Ati tarandibatsire. Yakushusha gikariire. Haza mbwenu. Iwe niinyenda ngu oze Rukungiri. Waahika otembe bodaboda noobuuza oti muntware Nyakahiki nibakutwara. Waahika oti Nyakahiki obuuze ak'entaraga nibamukuhitsya. Kentaraga ni munywani wangye niimumanya naaza kwombeka amaka aruga ahari oriya ngu akafa akafa. Kentaraga. Kentaraga iwe kasita waahika Rukungiri okatemba boda noobabuuza oti Nyakahiki ninzikwata zinkahi? Niziba zikworeka nootemba no. Naaza agaruka aha munyaanyazi we ngu oba byafa bingi. Haza nyowe noomanya. Ee, niinyenda ngu nshange aho omukazi. Noneho kuza omu kiju hataine karimu, okaronda n'owaakuteekyera ak'okurya akabura. Nikyo ekyo, nikyo ekyo. Kwata. Ee, munyaanyazi nyowe naagyenda. Kwonka munyaanyazi esente ezo naazikuguza. Eshaaha yoona orazingarire. Kare baayi. Baayi Kanyaanya. Ah, kanze omu baana. Kare. Eeh. Nk'omuntare, ndeeba. Ninkurahirira omu maisho gaawe, ninkurahirira omu maisho gaawe, kakye na kahango, naanagyenzire aheeru, orareeba nyamaishwa. Waahurira? Bye. Mutamba! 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 Muriire mutawa kunu? Oineyo ebitabo n'obucumu? Mpeerezayo ebitabo bishatu n'obucumu bubiri aka buraka na buru. Ndahuka bambe naakyerererwa. Bimpeereze bambe nindahuka naakyerererwa.